Алтынньы ый үһүс өрөбүлэ Саха сиригэр Ийэ күнэ быйыл бэлиэ даата ый 19 күнүгэр түбэстэ. Хас биирдии киһиэхэ олох күндүтүн бэлэхтээбит киһинэн күн күбэй ийэтэ буолар. Ийэ баар буолан, оҕо баар. Биһиги корреспондеммыт Нюргияна Егорова бүгүн Дьоруой ийэни кытта көрсүстэ. Сиһилии кэлэр сюжекка. Биһиги бүгүн бу сирдээҕи олоххо аналын толорон ийэ үрдүк аатын сүгэр дьолу билбит 11 оҕоҕо күн сирин көрдөрбүт Аграфена Васильевнаҕа ыалдьыттыыбыт. Оскуолаттан бииргэ үөрэнэн ыал буолбуппут отут төрдүс сылыгар баран эрэр. Инникинаммыт бастаан уол оҕону төрөппүппүт, онтон кыыс оҕону төрөтүөхпүтүн баҕаран оҕолонон испиппит. Бэһис оҕобутугар уоллаах кыыс оҕону бэлэхтээбиттэ. Онтон ол кыыспын ханыылыахпын баҕарам эмиэ оҕолон да оҕолон буолбутум. Онтукайым онуспар кыыс оҕоломмутум. Уон оҕолоохпун гынан баран тоҕус төрөөһүн буоллаҕа дии. Инникинэн урукку кэмҥэ тоҕус төрөөһүнэн герой гымматтар этэ. Инникинэн ити онуспун эмиэ оҕолонон 11 оҕолоохпун. 11 оҕоттон тоҕуһа бухатыыр эр бэрдэ, иккитэ кыталык кыыс. Аҕалара Константин Прокопьевич тустуук, ийэлэрэ бэстилиэтинэн ытааччы буолан, бары да спортка ситиһилээхтэр. Билигин түөрт оҕо ыал, түөрт оҕо устудьуон уоннааҕылар үлэһиттэр. Васильевтар, Чуопчаарар сэттэ сиэннэннилэр. Оҕолорго ийэлэрэ саамай үчүгэй дьон, дьон буоларга төрөппүттэрэ. Мин ийэм то сложная ситуация поддержкалыыр, өйүүр, аха. Мин кулупчаан диэн көтөр саакка сылдьабын. Мин түүтү көнньүөбүн. Мин анна подуугалаахпын. Онтон кыра уол мурун бүөтэ Костя эркин курдук эрэнэр аҕыс убайдаах, сүбэлиир-амалыыр икки эдьиийдээх, улахан дьиэ кэргэн кыра оҕото ийэтигэр муҥура суох махталын биллэрэр. Ийэм туһунан Тут миигин төрөппүт, улаатыннаран иһэр, шо студент буоллум. Биир тылынан эттэххэ ийэ диэн тутуох баар үчүгэй кини кини буолар. Васильевтар оҕолорун киин сиргэ үөрэтээри уонча сыллааҕыта дойдуларыттан Сунтаартан көһөн кэлбиттэрэ. Ол эрэн бу күҥҥэ биир хостоох кырачаан дьиэҕэ симиллэн олороллор. Үс сыллааҕыта Хатаска сир ылбыттара эрээри, уот да гаас да киирэ илик. Манна 13 киһи пропискалаах, 10 киһи төнчүлүгүччү олорор. Ото дьиэхин турга туран наһаа үчүгэй уонна бу биһи бэйэбит аймахтарбыттан бэлэх кэлбит дьиэ. Оҕолорум бары улаатан хаалбыттар. Инньэ туох да били биэс оҕото уонаҕын туола иликтиин диэн ончу кыайан киирсибэппин. Расширение өссө даҕаны биэриэхтэрэ диэн бигэ эрэллээх өссө даҕаны көрдөһө сылдьабын. Бүгүн Ийэ күнүн көрсө Арчы дьиэтигэр элбэх оҕолоох далбар хотуттары кытта көрсүһүү санаа атастаһыыта ыытылынна. Тустаах тэрилтэлэр специалистара кэлэн кыһалҕалаах боппуруостарыгар эппиэттээтилэр, биир ситим буолан үлэлэһиэх буоллулар. Күн үтүөтүн, олох күндүтүн бэлэхтээбит саамай чугас истиҥ дьоммут ийэлэрбит дьол үөрүү аргыстанан, оҕолор ситиһиилэринэн кынаттанан, куруутун мичилийбит харахтарын көрө-истэ, харыстыы сылдьыаххайыҥ. Нюргана Егорова, Александр Жуков, Саха телевидениета, Дьокуускай.